Иртнӗ ҫулла республикӑри шыва кӗмелли ятарлӑ вырӑнсенче пӗр инкек те пулман. Ҫав вӑхӑтрах ҫӑлавҫӑсем 24 ҫынна вилӗмрен хӑтарнӑ. Вӗсенчен вунулттӑшӗ – ачасем. Ҫакӑнта профилактика ӗҫне ирттернин витӗмӗ пысӑк. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинче ӗҫлекенсем хӗллехи тапхӑрта уйрӑмах пулӑҫсене асӑрхануллӑ пулма ыйтаҫҫӗ. Пӗлтӗр республикӑра юханшывсемпе пӗвесенче 34 пӑтӑрмах пулнӑ, 35 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. 2021 ҫултипе танлаштарсан ку сахалрах. Ун чухне 40 инкекре 39 ҫын вилнӗ. Иртнӗ ҫул инкеке лекнисен 85 проценчӗ шыва кӗме юраман вырӑнсенче ишнӗ, 70 проценчӗ ӳсӗр пулнӑ. Шупашкарти пляжсенче тата муниципалитетсенче йӗркеленӗ ятарлӑ вырӑнсенче путнисене шута илмен. Хӗллехи тапхӑрта пулӑҫсем шыва анса кайнӑ тӗслӗхсем пулкалаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫапла майпа икӗ арҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Раштав уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнче 33 пулӑҫ пӑтӑрмаха лекнине аса илчӗҫ пресс-конференцире. Вӗсене ҫӑлавҫӑсем инкекрен хӑтарнӑ. Пӑр лаптӑкӗ шыв юхӑмӗпеле Атӑл варринелле юхма пуҫларӗ. Анчах та телефон шӑнкӑравӗ ҫитсессӗн тепӗр сакӑр минутран Ҫӗнӗ Шупашкарти ҫӑлавҫӑсен станцийӗнчен аэроҫуна тухрӗ ҫӑлавҫӑсемпеле. Ҫак инкеке лекнӗ пулӑҫсем патне ҫитрӗҫ ӗнтӗ. Виҫӗ аэроҫунапала ҫӑлавҫӑсем ҫак 33 инкеке лекнӗ ҫынна пӑр лаптӑкӗшӗнчен илчӗҫ ӗнтӗ, ҫыран хӗрне ҫитерчӗҫ. Пурте чиперех, лайӑхах. Кӑҫал кӑрлачӑн ҫиччӗмӗшӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарти пӗр арҫын ирхи тӑваттӑра пулла кайнӑ та хыпарсӑр ҫухалнӑ. Унӑн ӳтне тепӗр темиҫе кунтан тин тупнӑ. Арҫын шыва анса кайнӑ та тухайман. Сӑмах май, Ҫӗнӗ Шупашкарти Атӑл лаптӑкне хӗллехи вӑхӑтра ҫӑлавҫӑсем уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Вырӑн-вырӑнпа унта пӑр ҫирӗп мар. Шупашкар ГЭСӗ ӗҫленӗ-ҫемӗн шыв юхан юхӑмӗ питӗ пысӑк. Ҫак вырӑнта пӑр хӗллехи питӗ сивӗ ҫанталӑкра та шӑнсах ҫитеймест. Анчах та хӗллехи пулӑҫсем ҫак вырӑнта пӑрпа шыв хӗрринчен пуҫласа ҫыран хӗррине еннелле питӗ нумайӑн пуҫтарӑнаҫҫӗ. Лайӑх ҫанталӑкра 300-400 ҫын пуҫтарӑнать ҫак лаптӑкра ӗнтӗ. Паянхи кун пӑр хулӑнӑшӗ 30 сантиметра яхӑн. Вӑл ҫичӗ сантиметртан ытларах пулсан ҫынна чӑтать. Анчах ун пек чухне пӗр вырӑнта ҫӗршерӗн пухӑнма юрамасть. Ушкӑнпа пулӑ тытас тесен малтан пӑр хулӑнӑшне тӗрӗслемелле. Унӑн вунпилӗк сантиметртан ҫӳхерех пулмалла мар. Сӑмах май, ҫакӑн пирки ҫӑлавҫӑсем час-часах пулӑҫсемпе тӗл пулса калаҫаҫҫӗ. Пирӗн инспекторсем кашни кунах ҫавӑнта тухаҫҫӗ, пулӑҫсемпеле калаҫатпӑр. Пӑр хулӑмӑшне тӗрӗслесе тӑратпӑр, ҫынсене пӗлтеретпӗр. Ӑҫта питӗ хӑрушлӑ вырӑнсем, мӗнле хӑвна тытмалла, хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхсах тӑмалли пирки калаҫсах тӑратпӑр. Ҫавӑн пекех хӗллехи тапхӑрта муниципалитетсенче пулӑҫсен ӑмӑртӑвӗсем иртеҫҫӗ. Йӗркелӳҫӗсен кун пирки Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствине пӗлтермелле. Ҫӑлавҫӑсем ӗҫ-пуҫа хутшӑнакансене хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Виктор Степанов.